guys, welcome back kuri ase aji bi moi la channel te. Aro aji tu hoile April date 1 ase, April date 1 to 6 tak to aman Konyak laga happy na Aoleng festival ase. To moi la side pra apni khan sob ke wish kuri ase, sob manu bi khushi pra thakishe hola, aro apni khan sob ke happy Aoleng. Khushi pra manibi, kunba to date 3 pra start, kunba date 2 pra, kunba date 1 pra start na thaki ase. Apni khan comments ke kobi de, mohan to date 3 pra start hobole ase, apni khan kiman date pra start kuri ase, kiman date pra jai ase, apni khan etu comments te dibi de. Aro aji tu hoile moi ekta gana kuribo. Etu tu hoile festival la na, festival la song tu nohoi, etu tu hoile hoilebi Nagamese laga gospel ekta kuri dibole mon ase. Guys, ajikali tu hoile Mon district te enika ase, din tu foggy foggy ase, iman clear nai, din iman bhal nai. Ena hoina bishi din hoi ase etia, enika ase din tu. Konyak Aoleng te festival manibole ase. To tate din tu pani nagiribo karne na, enika foggy hoile bi din pani nagiri na din bhal thakibo nimite pratna kuribi de.